Hindi, kinantik yan si kuya. Balance, balance. Balance. Relax and balance. Yan, yan. Asal. Sultan. Sultan. Wag na. Para balance. Yan, okay na yan. Ito, totoo na to ah. Basta yan. Matatao mo rin tayo. Oo, ayun na. Ito wala. Kawawa ka na lang yan. Uy, nasira na yung baka. Uy, sino na? Ikaw na. Ay, meron na kayo.